tanda bahwa taubat kita tadi diterima oleh Allah. Pertama, ayyara nafsahu ma'sumatan minal ma'siyati. Nah, inya imbah bataubat tadi, inya selalu memikirkan dirinya, asal makna memandang dirinya, maksudnya memikirkan ma'sumatan, terpelihara minal ma'siyati, dari kemaksiatan. Nya selalu memikirkan kayak apa caranya supaya batang tubuhku ini terpelihara dari maksiat. Ada pemikiran ke situ. Nah, satu, amun kita kada ada pemikiran ke arah situ, barangkali taubat kita belum diterima. Ada pemikiran, asal mana yara itu pandangan lah, maksudnya kita mau berpikir kayak apa supaya batang tubuhku ini terhindar dari maksiat. Satu, wa yaral faraha an qalbihi ghaiban, dan inya pun ada memandang hatinya ada rasa himung bertaubat nih tuh lawan Tuhan, ada rasa lega aja kita. Wa rabbu syahidan, sedangkan kelegaan hatinya, kesenangan hatinya tadi hanya Tuhan yang tahu. Nah, kada kawannya mengisahkan itu. Jadi orang tuh imbah berbuat maksiat lalu bertaubat, taubatnya bujur, perasaan hatinya itu ada sesuatu. Yang sesuatu itu hanya Tuhan yang tahunya. Kan kalau misalkan orang paling memandir tuh, aku asa himung bener aja. Paling ke situ bang. Cuma kayak apa himungnya tuh, seorang yang merasa. Kayak apa aja? Kayak itu tuh bang. Kayak apa merasa? Masing-masing Kada sama. Berapa sudah? Dua sudah. Yang ketiga, wa yuqaribu ahlal khair. Nah, orang tadi katuju baparak lawan orang-orang saleh, ahlal khair, ahli kebaikan. Nang kaya katuju menuntut ilmu, baparak dengan orang saleh ngarannya tuh. Kalau nya sambatannya bertaubat tapi jauh dari majelis ilmu. Nah, itu kada ada alamat atau ciri bahwa taubatnya diterima. Jadi ciri taubat diterima yuqaribu ahlal khair. Nah, katujuh baparak lawan majelis ilmu, baparak lawan bubuhan para ulama, baparak dengan para habaib, orang-orang saleh. Wa yubaidu ahlal fisqi, dan mulai menjauh tunggal dikitan dengan kakawanan yang fasik. Dahulu lawan kawan ninto bilanya bejudi ka bemabukan dahulu lawan kawan ninto, wah ini kada laginya mau pati itu nah. Paling bila baparak setumat-tumat aja naran kawannya Allah. Nah, paling membawahi yuk kita menuntut ilmu jadinya. Nah, palingnya membawahi amun tahun 4 lagi kada. Yang selanjutnya pulang fayaral qalila minad dunya katsira. Nah, ini penting benar nah. Orang yang bujur taubat cirinya inya memandang dunia yang sedikit di rumahnya atau di tangannya katsira, sudah dianggapnya banyak. Dahulu lagi merampok duit kan ratusan juta BC. Imbah ampih merampok duit seadanya aja BC di rumah. Nah, yang seadanya tuh jadinya perasaannya banyak kayak sudah. Ada bapak yang penting halal. Nah, ada perasaan yang kayak itu ciri taubat diterima. Kalau mbah bertobat dari merampok lalu kalau tapi banyak bisa duit lagi lalu berpikir anak pulang mungkin ini pahit liur nah aja. Rasa kada nyaman dengan sedikit. Nah, tuh ciri itu bawa aja bisa 4 pulangnya. Nah, jadi inya menganggap bahwa dunia yang sedikit di tangannya atau di rumahnya katsira, sudah banyak. Wal katsira, dan dia memandang akan yang banyak min amalil akhirah qalila, dan inya menganggap dirinya yang sekarang ini menuntut ilmu rajin, beribadah rajin, dianggapnya masih sedikit. Nah, pulang nih berbalikannya nih. Jadi orang yang bujur taubat melihat di tangannya duit sedikit, kada banyak kayak bahari lagi. Di rumahnya sedikit duit, dagangannya kada tapi bahari lagi, kada kayak bahari timbang lagi. Nah, dianggapnya sudah cukup ya sudah. Imbah itu pulang melihat dirinya tadi kan rajin menuntut ilmu, beribadah segala macam, dianggapnya masih kurang. Nah, itu ciri taubat diterima. Wayara, dan dia pun memikirkan qalbahu, akan kebaikan hatinya. Kayak apa caranya berpikirnya? Mustaghilan, sibuk benar. Bahkan tadi urusan hati ini dianggapnya nomor 1, hendak membujurakan nih, yaitu sibuk dengan bima
dengan kewajiban faradallahu ta'ala alaih yang Allah parduakan lawan hatinya. Nah, jadi banyak di hati ini yang Allah parduakan. Iya tuh sibuk membujurakan itu. Jadi Allah Ta'ala sabar tuh hukumnya wajib ada di hati. Nah pikirakannya kayak apa supaya hatinya sabar. Syukur wajib, sangka baik wajib, husnuzan baik apa wajib hukumnya. Banyak kayak lagi yang lain-lainnya. Nah itu cirinya taubat diterima. Lalu yang berikutnya pulang wa yakunu hafizan lilisanihi, dan orang tadi selalu menjaga lisannya. Artinya bawiridnya lagi lisannya tadi dijaganya benar. Jangan sampai kada baca istighfar, jangan sampai kada baca salawat. Daimal fikrati, selalu memasang ikhlas dalam hatinya. Daimal fikrah naranya tuh. Karena ikhlas ini kada dipasang-pasang, kada dipikir-pikirkan, kada dipasang-pasang. Nah, mulazimal ghammi, selalu merasa bersalah lawan Tuhan. Mulazimal ghammi wan nadamati, dan penyesalan. Mulazimal ghammi ini selalu merasa hina, selalu merasa banyak salah lawan Tuhan, lalu ada duka cita di hati. Kenapa garang? Bahkan penyesalan selalu ada. Kenapa garang? Alama furrita min dunubihi, atas sesuatu dosa yang dikerjakannya dahulu-dahulu. Alama furrita, atas pekerjaan furrita yang telah lalu, yang salah, min dunubihi, dari dosa-dosanya. Nah jadi cakanya kita tuh jangan berat kagenangan bahari menangis. Nah nih tuh itu ciri. Coba kita pikirkan lah yang berapa macam tadi ini. Nah ini kada timbul dengan sendirinya, kada mudah. Seluruhnya itu datangnya di majelis ilmu. Coba lihat pian, kawa memikirkan apa yang bagus di hati, kan andaknya di majelis ilmu nih. Mun kita kada berdengar kada tahu. Kawa selalu menjaga wiritan, datang di mana wirid? Kada ada gurunya melajari. Nah berpikir pulang ikhlas, datang di mana ilmunya? Nah maka disimpulkan satu jenis ini supaya kita mudah mengatakan. Nah satu aja, sabarataan ini satu. Apa yang satu nih tuh? Cirinya satu aja. Bila kita sudah tajadwal menuntut ilmu yang fardu ain, ciri taubat kita diterima Allah. Sebab bila kita kada tajadwal belajar fardu ain, kada bujur-bujur mahayati, kada kawa menggawi yang beratan ini nih, kada kawa. Itu cirinya. Jadi ini memang banyak perinciannya, cuma satu aja sebenarnya. Satu aja. Asal bujur-bujur tajadwal pelajaran fardu ain, tunggu bagian ini datang di beratan. Nah satu lah. Nah yang kedua, yang kada di kitab, yang ujar guru, yang kedua, ciri orang sudah diterima taubat. Nah mulai imbah asar tuh orang nih tuh, kan mulai beisukan sudah berusaha ya kalau juhur asar. Nah mulai imbah asar tuh nya sudah memikirkan, bila nya belum basar memikirkan hak basar dulu, jangan sampai tak maghrib. Ada sudah otaknya pikirannya kayak itu, aku nih belum basar nah nak basar. Misalnya sudah jam 4 kah ya, kalau amun kau berjamaah itu bagus benar baginnya lalu nya sembahyang asar. Nah imbah sembahyang asar tuh inya bertaubat lawan Allah, meminta ampun lawan Tuhan. Jadi bertaubat menyesali, lalu mau meminta ampun lawan Tuhan, menyesali lawan bahari-bahari. Gawiannya tuh imbah asar tuh mulai para kesanjan itu nah jam 5-an atau jam 4-an. Lalu muntungnya berucap istighfar, minta ampun lawan Tuhan. Nah di situ ada persiapan hendak menghadap lawan Tuhan, lalu minta ampun. Ada berpikir hendak minta ampun, ada persiapan hendak menghadap lawan Tuhan, karena ini menghadapi malam. Amun sudah mahaparak sanja menghadapi malam, kita masih mau urus dunia aja, tuh ciri kita tuh di taubat kita kada diterima Tuhan. Titik. Jadi orang ciri yang taubat diterima tuh imbah asar tuhnya sudah memikirkan, kada lagi memikirkan urusan yang dunia tuh. Nah apa dibacanya? Istighfar 70 kali ujar Nabi. Kan Nabi menurut riwayat sekurang-kurangnya sidin dalam sehari semalam tuh membaca istighfar 70 kali. Tiap hari itu 70 kali, 70 kali, 70 kali. Riwayat yang lain 100 kali.
Anggap yang paling sedikit 70 kali. Apabila 70 kali itu dibaca Nabi, imbah asar waktunya. Imbah asar. Makanya waktu imbah asar itu waktu-waktu di mana kita persiapan kita untuk memikirkan akhirat kita. Minta ampun lawan Tuhan, memikirkan kesalahan, bersiap-siap hendak menggawe kebaikan. Menghadap malam nih. Nah, istighfar 70 kali astagfirullah, paling handap astagfirullah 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 70 kali imbah asar. Cuma mun handak yang sempurnanya sesuai ujar para ulama, bunyi istighfarnya tuh nangka ini nah yang imbah asar 70 kali, yang astagfirullah innahu kana ghaffara. Handap ya. Astagfirullah sudah hafal pian. Kalau sudah dihafal lagi sudah hafal. Yang belum hafal innahu kana ghaffara, innahu kana ghaffara, innahu kana ghaffara, innahu kana ghaffara, innahu kana ghaffara. Hafal ya kok? Astagfirullah innahu kana ghaffara, astagfirullah innahu kana ghaffara, astagfirullah innahu kana ghaffara. Berapa kali? 70 kali. Apabila imbah asar tadi membacanya, pikiran bang menyesali kesalahan-kesalahan yang bahari dan memikirkan menghadap malam urusan akhirat. Itu ciri ibadah taubat kita diterima oleh Allah. Astagfirullah innahu kana ghafara. Anggap 5 sembahyang asar lah kita aja tuh. Apabila sembahyang asarnya tergantung masing-masing kada sama, ada yang tepat waktu berjamaah, ada yang jam 4, ada jam setengah 5, masing-masing aja undewi aja nih tuh. Yang jelas bila imbah sembahyang asar, bah bawirid Subhanallah 33, Allah Akbar 33, Alhamdulillah itu ayat kursi sekali. Ya kalau berdoa astagfirullah innahu kana ghafara, astagfirullah innahu kana ghafara, astagfirullah innahu kana ghafara. Mau ulangin supaya hafal. Supaya yang di rumah tuh hafal, makanya ulangi terus nih nah. Astagfirullah innahu kana ghafara, astagfirullah innahu kana ghafara 70 kali. Tapi di hati tadi menyesali kesalahan-kesalahan, minta ampun lawan Tuhan, maka kita bisa diberi oleh Allah Ta'ala kayak Utbah bin Gulam tadi. Nah, bisa diberi kayak itu. Ada bagian dulu nih pian, dasar bujur bisa diberi. Yang jelas fadilatnya, hendak tahu kami fadilatnya nah. Buka kitab Kifayatul Atqiya halaman 16 baris ke-8 dari atas. Di situ ada faidatun di dalam kurung. Meriwayatkan seorang ulama besar Ma'ruf Al-Qarhi sanad sidin sampai ke Rasulullah, barang siapa membaca istighfar 70 kali imbah asar, istighfar apa kah dulu barang aja yang paling handap kah selama muka ada hafal yang tadi, mungkawa yang hafal yang tadi bang, cuma asal hukum asalnya istighfar apa aja yang paling handap astagfirullah astagfirullah astagfirullah, tapi mungkawa tadi astagfirullah innahu kana ghafara 70 kali imbah asar, maka diampuni dosanya, dosa orang tadi, dosa kuitannya, dosa keluarganya, dosa sanak pemilihnya, dosa kerabatnya 70 tahun masing-masing. Tapi tiap hari membaca sampai ke mati. Bukan hanya dosanya 70 tahun diampuni, dosa mama abahnya dikubur diampuni, dosa dang sanaknya, mamarinanya, punya kerabat-kerabatnya lah. Kan untung benar orang berkeluarga lempian tuh. Tapi ini hari-hari membacalah, jangan sekali samustawa aja membaca ninto. Astagfirullah innahu kana ghafara, astagfirullah innahu kana ghafara, astagfirullah innahu kana ghafara. Kada hafalun guru aja. Nah yang handap aja dah. Astagfirullah, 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 astagfirullah 70 kali. Yang handapnya sudah ya kalau 70 kali. Tapi mun hafal yang tak panjang, baik yang panjang bang, kada panjang benar juga. Astagfirullah innahu kana ghafara. Nah, jelas saya lah 70 kali imbah asar. Nah, itu ciri taubat kita diterima oleh Allah. Wallahu a'lam.